je Nukhukgo Chwak Arak nunglaयै Ualai Suklai wngwi tongo. Sal Brum Brum no omo haikhe phekjaknai manwi nungwi Nukhukgo Ualai Suklai wnglaio. Nukhungni chwrairok kuno dino khakchangmani manglak. Tai nukhungni chwrairok borok kuno dino torwi lokmani yagulo o Nukhukgo kwchang kwchang khe tongnani hwnwi uansukgwlak. Tamokhe bo omo hai jagani yoknani bagwi dakti tornani loknani muchungnai bo jagani yoknani bagwi. Oboni bagwi no chwrairok torwi logwi thangmani yagulo bo nukhungni ongkhorwi haksalma jagao thangwi paio. Tamni hinkhe jagao Chwak Arak nungwi Ualai Suklai wngma jagao bini kuno shanti manja. Oboni bagwi bo nok yakarwi bo haksalma khe thangwi paio. Oboni bagwi no takhoro bukrok uansukdi Nukhungni okra chakra rok jodi nini bwsabwtwi rok omo haikhe Nukhukgo Ualai Suklai nugwi tongkha. Chwak Arak nungwi phegwi sal Brum Brum no kesak kereng wngwi tongkha. Hinkhe nini Nukhungni chwrairok kuno dino phano bo o nogo shanti khe tongnani bagwi uansukgwlak. Bo puila torwi lokmani ulo bo Nukhung bai haksal khe thangnani bagwi se uansuknai.